lein, a mae'r wefan cynnwys fideos i gyd-fynd efo bob uned o'r gwslif, yn ogystal â tasgau bach yn weithiol hefyd. Da ni hefyd yn cynnal sesiynau Skype wythnosol, lle mae modd i'r dysgwyr gael cefnogaeth ychwanegol tu allan i'r dosbarth. Mae'r Skype yn ddefnyddiol iawn mwyn siarad efo dysgwyr o gwmpas Cymru a thu hwnt. Mae'r stafell dosbarth rwan yn fwy. It's made fun to learn. I want to come to my Welsh classes and I don't like missing them. And you make friends as well, of course, with the people, and then I can practice in the community, the people that I work with. My hairdresser is really good for helping me learn as well. Yn ogystal â'r dysgwyr ni yma yn Ogledd Cymru, mae yna dipyn o ddysgwyr y tu hwnt i Ogledd Cymru hefyd yn gallu manteisio ar adnod yma. A mae gennym ni ddau sy'n byw yn tu allan i Gymru, dod ato ni bob wythnos trwy Skype am sgwrs hefyd. Da ni'n hynod o falch o fflurau thi, mae gwaith caled hwn yn wneud yn y maes Cymraeg i oedolion yn datblygu cyrsiau mor arloesol. Mae yn fraint ac yn rhedeg mawr i ni fod wedi cael ein enwebu ar gyfer y wobr yma. Da ni fel tîm wedi gweithio'n galed iawn i ddatblygu adnoddau i'r dysgwyr, a mi fysa ni wrth yn bod os ni'n ennill hwn, achos mae jyst yn gydnabyddiaeth o y technoleg sydd ar gael i dysgwyr a'r angen am fwy adnoddau iddyn nhw hefyd. Mae'n rhywbeth sy'n gallu ddatblygu hwn, dwi'n siŵr. I think it's a great project and I'd encourage anyone to give it a go.